Мэҥэ Хаҥалас улууһугар урукку сопхуостарынан, билиҥҥитинэн Комо диэнэр буолла дии. Тэрийэммит эр дьон түмсүүтэ диэн кыра күрэхтэһиилээх уонна таһаамай Һыала-хоруга диэн эр дьону түмэн кэпсэтии таһаарар тэрээһини ыыта сылдьабыт. Ман бу бастакы тэрээһиммит бэҕэһээ Өлөчөйгө хаҕаламмыта. Онно Табаҕа, Суола, Моорук, Бүтэйдээх, уруккутунан ити Байкалов холкуос кэлэн кыттыахтаахтар. Онно эмиэ маннык түмсэн күрэхтэһэн баран кэпсэтии таһаарбыппыт. Эр дьон туох кыһалҕалаахпытый, нэһилиэкпит хайдах хайдыан сөбүй, улууспут хайдах хайдыан сөбүй диэн итинник кэпсэтиилэри таһаарабыт. Биһиэнэ ыалбыт-сорукпут диэн бу пенсияҕа тахсан баран тыа иһигэр дьоммут, эр дьоммут үксэ общественнай үлэхтэн туораан, бэйэлэрэ бэйэлэригэр бүгэн хаалаллар. Ону таһаараммыт сэргэхситэ таарыйа диэммит. Уонна бу маннык эр дьоннор түмсэннэр кэпсэттэхтэринэ кинилэр ыллыктаах анааларын иһиттэххэ бу нэһилиэкпит тупсарыгар туоммут этиилэр киирэннэр хаҥа хамсааһыннар тахсыахтара диэммит сыаллаах-соруктаах тэрийэ сылдьабыт. Онтон хассын лоомтукаа буолуоҕа. Ити курдук нэһилиэктэрбитин нэһилиэктэрбитин холкуостарынан тэрийэммит бүтэһигэ хаптаҕайга буолуохтаах. Төҥүлүнү, Бэдьимэни эмиэ ити Горько холкуос, Ленин холкуос диэби курдук барыларын герой Поповтара хабаммыт тэрийэн эрэбит. Бу бастакыбыт. Онтон ити дьоммут баҕатын учуоттааммыт эһиил оҕолору иһиэннэри кытыннарын дииллэр. Оннук үөрэтэн көрөн бараммыт күрэхтэһии ньымаларын уларытан киллэрэ оҕолорбутун, ыччаттарбытын эмиэ диэһирдиэн эһээлэрин, аҕаларын көрөннөр эмиэ үөрэниэхтэрэ диэммит тэрийэр ыаллаахпыт.